Ende sian siasap ale debata. Nunga di sola aka pagbegu pakto hapanmu. Nunga di kamuni nasida jogom na badiai jala pakangusan di ba Jerusalem. Nunga di paglion nasida bakin niakan na posom panganon ni bidong na maktonga-tonga langit. Tu binatang ni luati do sibuk niakan na niasian mi. Nunga di pangusion mudak nasidai songon aek humaliang Jerusalem caladang adong sita nomsa. Jadi hawahon niaka hobbar hudul dohami sielesat jala pangarehean niakan na humalia kami. Sadia lelengon ali Adonai mangarimas hototong jala masicibuk songon api hamuruhonmu pangusehon ma papiak ni rimasmu tu parbegu akan naso tu madahu dot tu harajaon akan naso majou gowarmu. Ainunga di polgak nasida Jakob jala diulang inganan nai. Sai unang jujuk tu hami aka hajahaton ni opuna jolo hapogani ma majupakon aka asi ni roham tu hami ai tak cipu situ tu hami. Sai urupi mahami ale debata ni hatu aon nami ala ni hamu liaon ni gowarmu jala palua mahami jala hukupi dosa nami ala ni gowarmu. Boasa matung do hono niaka pagbegu di dia do nuaing debatana sidai. Sai sangema di boto aka pagbegu sogot idao nami patubolo ni mudak niaka na posom na dugusti setol hasma tu jolo ni bohim angguk-angguk niaka na takbuang sai pa teba ma akas anak si bunuon hian hobak tu hati polon ni tanganmu selopit pitu hadima pasuang tu apuan ni hobak hudul nami hai leson na ni eleson nai tuho ali Tuhan yang hami bangsomi jala biru-biru na pinagmahanmu sai hodo pujian nami saling-leling na jala bagi ton nami do puji-pujianmu maksud sudut